Mata upu se fuluvalu. Ua fasia Apisaloma i le taua. Ua Faitauina e tavita le nuu ia te ia. Mana tofia foi o li, o taito a fe mali o taito a se lau e pule ia i latou. Ua tu atu e tavita le nuu o vaitoruina, o le tasi vaenga i le pule i apo, ma le tasi ona vaenga i le pule a Apisa i le tama se ruia, le uso i apo, ma le isi ona vaenga i le pule i ta i le sakata. Ua fai ane foi le tupu le nuu. O a ufoi, tātou te o lava whaatasi ma outou. A ua fai mai le nuu. E te le mali watu lava. A wa a fai e sosola i mātou. Lātou te le manatu mai lava ia i mātou. A fai foi e vailua ina i mātou i le oti. Lātou te le manatu mai lava ia te i mātou. Aole nei. Ua tusa oe ma le se furu afeo i mātou. Ole nei. Ele leo na e fesoasoani ia te i mātou wa i le aai. Ona fai atu leo le tupu ia i latou. O le mea le ia te outou o te fai alea. Ona tu leo le tupu i le tu o le faitotoa. O wo atu le nu uma i au taitoa se lau ma taitoa afe. Wo fai atu le tupu ia i o apo ma apisai ma i tai. Wo fapea. I au tauanga malu i le taule leo Apisaloma o na oa. Mo whaalongo i le nu uma. Ina wafai atu le tupu i li uma le upu ia Apisaloma. Wo atu le nu i le vau e whaafita ia Israelu. Ona taua i leo le taua i le vau matuo e wharaima. Ona fasia le i lea meo le nu o Israelu au na tabita. Sa whaile fasitele i le aso. E lua se furu afe. Ua sala lau solo na tau o le tau le fonga ele uma. Ua silio na to atele le nu oti le vao i na oti le pelu i le aso. Ua veta ia Apisaloma ma au na tavita. Sa tieti Apisaloma i le falata. O nalu leo le falata i lalo le tapeneto fele tele. Ua lave mawinalo na ulu le tapeneto. Ua tu o ia i le vao le langi ma le lalolangi. A walu ese le whalanta sa tieti ai o ia. Ua iloa ia le tasi tangata, ona ia tau atu le ia i o apu whape atu. Whauta, na o iloa Apisaloma, o tau i le tapeneto. Ufai mai o apu i le tangata o tau atu ia te ia. Whauta, na ilo o ia, o le ale mea na ele fasiotia ia te ia pa ui ele. Ana e whapea, po ua watu ia te o e tupe se fulu, ma le fusi e tasi. Mwhai atu leo le tangata ia i o apu. E ui lava ina e fua mai o tupe afe i lo ulava lima. O te le wha o antu lo ulima i le antali o le tupu. A wana poloha i le tupu ia te o e ma Apisai ma itai. O mātou whaalongo ane o whapea. Ia outou, ne ia ise tasi e mau i le taule e leo Apisaloma. Ana u whaapea, po ua pelongia ue au. A waile nā tise me tasi le tupu. O oe foi, po ua e molia au. O whai mai o apo. O te le mawhai o na tātutu pia whapenei ma oe. Ona ia ave i leo tau e tolu i lona lima, ma tutu ia i le fatu Apisaloma. A ola lava o ia i totonu o le tapeneto. Ona si o ai lea, tau lele e to se fulu, o so ata o yo apo, ma lato fasi a Apisaloma, ua whaoti ia te ia. Ona ili le yo apo le pu, i le ua fo ia i le nuu i le tuli loanga o Israelu. A wana tau fia le nuu yo apo, na lato avele ia Apisaloma. Malafo ia te ia le lua tele i le vau. O na whaaputua i le o na lunga, le whaupue ngā maa matua tele. Au Israelu umaua te itasi masola i lona fale ie. Sa ave ma whaatua e Apisaloma, ina o olo ia le whailonga, o loo i le vanu o le tupu, a wasa whapeo ia. E le aiso uantali e whaamanatu ina ai lo uingoa.
Na ia whaingoa le whailonga ilona lava ingoa. Ua ingoa ai. O le whailonga o Apisaloma. Ua o lava i le aso nei. Ona whaiane leo ai masu le atali o satoka. Se ia umumoe mata watu le tupu. Walave ino ia Yehova i lima o e naita ia te ia. O whai atu i apu ia te ia. Te le ave se tala i le nei aso. Ao i le tasi aso e te ave ai se tala. Ao le aso nei e te le ave se tala a wā ua o tile atali o le tupu. Whai atu i apu ia kusi. Alu ia oe. Tau atu le tupu le mea ua eiloa. Ona ifo le o kusi ia i apu. Ona momo e ai le o ia. Na toi whai mai leo ai masu le atali o satoka ia i apu. Tu umai ia. Se ia o momo e atu fo ia. E muli muli ia kusi. No whai atu le i apu. No uantali ie. O le ale mea te momo e antu wai. A waentele i maua se tala. Whai mai o ia. Tu umai pea. Se ia o momo e. Ona whai atu leo ia. Momo e ia. Ona momo e ai leo ai masu le ala o le whanua launga tasi. Na ia tu una o kusi tua. Sa no fota vita i le vao pui pui e lua. A walu le tangata wa i lunga lava o le whaitoto o i lunga o le pā. O vai atu o ia. O na i loa atu le whauta. Le tangata o momo e tua tasi mai. Wala au le tangata wa ai. Ma tau mai ai le tupu. Mo whai atu le tupu. A whai e toa tasi o ia. Ua iai se tala. Ua sanga momo e mai pea o ia. Ua taulata mai. Ona iloa lea e le tangata wa ai o le tasi tangata ua momo e mai. O vala au tangata wa ai le leo leo le whaitoto au o whapeane. Whaauta o le tasi tangata ua momo e toa tasi mai. Whai atu le tupu. O iai fo i se tala. Ona whai mailo le tangata wa ai. O te wa ai le momo e o le mua. E pei o le momo e o ai masu le atali o satoka. Whai atu leo le tupu o le tangata le lei o ia. Na te au maia le tala le lei. Ona wala au leo ai masu o whai mai le tupu. Ia manuia. Ona ifoto ele ai leo ia le tupu o whai mai. Ia whaafetaia i o valo watua. O leo watu ina mai ia tangata e na si le taua i lo wali i le tupu. Whaiane le tupu. O saonga le mu ea le taule leo Apisaloma. O na whai mai ei leo ai masu. Na ui loa le nunu o tangata. Ina wawina mai le au na le tupo i o apo malau au na. Au te le iloa po o lea. O whai atu le tupu. Whaatafa ia oe ma e tu ese ane. Ona whaatafa ile o ia ma tu ese. Whauta foi. Ua sau kusi, ua whai mai kusi. Lo ua li ie le tupu, o le tala le lei. A wawa lave ina oe Yehova i le nei aso ai lima oe na tutu mai umalava e tauma oe. O whetala i atu le tupu i a kusi. O saonga le mu ea le taule le o Apisaloma. O whai mai kusi. Ia peio le taule le ae ua ita ilo ua li i le tupu. A toa mai lanto uma e tutu mai anga le anga i ate oe. Ona muti vale ai leo le fina ngalo le tupu. Mwalua e ai le afe afe ilungo le whaitoto ua tangu ua whapea whano. Lo uantali ie Apisaloma e. Lo uantali ie. Lo uantali i Apisaloma e. Ta fia oti e suyei oe Apisaloma lo uatali ie. Lo uatali ie.